Maj dhau na, taag kiag lub maj wb no txhoov xwb os. Lub taub twg no ces yog kiag lub laug cas li os. Lub no peb los muab lub laug cas no siv rau lub no kuj zoo hais nqaij kawg. Tsis tau thaij koj ne. Luag thaij qhov txhoov nqaij xwb na. Seb koj puas nkag mas. Kav liam. Ua qab kawg no. Tsa kiag hwj no lawm xwb. Tsa kuv hwj koj. Poom koj kuv poom no tsa kiag. Txog no ntau hov koj ib chim koj nrog kuv mus rog. Noj mov ntse noj kob thiab. Yog plab nyuj, plab nyuj tuaj. Qab kawg nkaus, qab kawg nkaus, coob leej noj kawg nkaus tam sim no. Noj mog. Tib pliag xwb ces kiab kiag thiab no yog meej kiag no. Noj no thiaj qab na. Puas rog koj noj hab puas rog? Khaws kiag daim liaj ko. Tej daim ko thiaj qab mog. Tau ntawd leej twg tsis laib hauv. Hauv lawv mam qhib. Rab diav xwb os. Tag nrho na tam sim no. Puas muaj leej twg hlais los ntxiv? Tag nrho meej kiag ntag. Nqaij thiab mov tas ces tas os yom. Hlais qhov hauv ntxiv. Noj mov ntse noj kob na. Mov tas noj noj koj los. Txhoov kiag dua thiab, tag kiag lub lub cas ko xwb. Nrhuv kiag mov rau. Kuv tau los txhob rau ntau tsam kub kub. Txhob hais npias. Rau qhov qub na. Rau qhov qub na. Tig noj khaws na yom. Lub cas na. Lub cas lub pem no maj wb na. Tau dag tau tiag sib na. Tas los mas peb noj mas peb noj lub laug cas ntoo, saum ntawd laug cas ntoo xwb, hnub no peb ob phav kaum peb suam laug cas tawv. Nyob teb chaws no kuj tsis muaj laug cas ntoo los kuj tas thiab. Muaj lub no xwb, muab suam lub no. Koj suam lawv kawg. Cov ko ua ko ces muab do ko ces noj tau. Koj tias tso diav thiab. Tso diav, tso diav thiab yog nkaim xu kaus ho yom. Tso ntau rau. Tej mas daus ncaj daus kiag noj kob noj thiab. Cua nkig nkoos ntag. Qab kawg nkaus. Daus kiag no koj ib daim no mas. Muab rab diav. Noj lawm ces koj daus daim me lub mas. Koj mus tsis koj los txog no. Txhob noj koj lawv noj mov koj xav tus na. Koj mus kom av ces. Leej twg xaj koj los ne, nqaij tas ne koj puas noj? Koj kom av qias neeg dhau. Tus no tso diav mas. Tsis paub tso diav koj phob lawm. Tsis tso li yog. Muab los ces tsis tso li yog. Tso koj ces tsis noj yog. Xiam tais kuv txob ko. Tsis muaj tej laus, tsis muaj tej laus tsis muaj noj qhob noj qe tsis txiaj na. Dag dhau yog Yij Lab yom. Kuv poob yog ntawm Yij Lab yog. Tsuav kiag ntawm koj lub laug cas lawm. Lawv muab no ces noj tsis qab. Txawb nkaus rau hauv lawm. Lub laug cas no xwb mas yog. Los lawm. Tam sim no yog cov no laj siav na, cov no laj siav. Los. Tseg npias tau peb hlis no mas noj qab kawg. Los. Nqhis kawg pias. Ntawm koj txhoov kawg koj tsuas muab kom poob. Yog kawg yog. Tau phaj ze na, tau phaj ze na, noj qab kawg nkaus na. Nyob tsis khoom hais lus kiag li yog. Qab kawg yog. Qab kawg. Qab kawg mus yog koj na. Tawm kawg, nej tsis zoo noj. Nyob qhov chaw ze luaj. Qab sab plaws. Yog nqaij nploos. Siav. Noj, kuv twb noj. Yog muaj mob tsis kuj hais. Muab cov chua leeg. Pab tsis tau. Txhob txhob los. Thaum yus nyob ib leeg nyob. Yus ib leeg zoo nyob yom. Thaum chua leeg yus kuj ib leeg chua. Luag tias quaj noj mob, noj quaj mas cia muaj mob nyias koj nyias. Mas sawv daws mam sib pab nyiaj mus koj, mob kiag ne yom. Koj dag xwb yom. Mob kiag mas koj nyias. Qab kawg. Tiag, cas koj tsis noj nqaij no tiag? Mov ntxuag nab kob ntxuag tes. Yog kawg. Tsis tshaib plab mas noj nqaij twb tsis qab yom. Aub twb nrog nej huas ntag mas. Lub zais tsis thiab lub hnov quav yooj tod. Thau koj niag qau los txhoov no. Ces koj tseem muaj txiab kom ntev mus cas. Tau noj laib koj niag qau na. Nej npaj saib noj yij laug Ntsais tus qau na. Ua tsis nyuj tus, tsis koj tus. Khawb li ko ces aiv mus li ko ntag. Mus txhoov na. Ntsais txhoov kiag koj rab qau no xwb. Nej noj qhov twg no thiab, tav twg niag qau los mas siav. Suav kiag xwb, thaiv niag qau ko. Ntsais, lawv noj koj niag qau. Ces taub hau koj. Yog aub lub ko. Suav kiag xwb. Niag qau nyuj yom. Ces yog Ntsais ne yom. Qau nkaus. Tsis tau, yog nkaus lwm tus mas yeej tsis tus sawv. Yog hais tias noj qau tais tas tsev yuav mus ntxuag khaub ncaws. Ntau ntxuag khaub ncaws nws tuaj. Fuv laib mas cia thaum twg yog? Txaus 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 los cas ko xwb ces. Laj tos peb cov no siab lug. Ua ntawd muab nqa los, muab nqa los. Tuav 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 tuav. Yawg Kaub laj tos rau txhiab ntev thiab ntau yawg Kaub yom. Laj ntsia rau yom. Ntsia nws. Los twb noj nyuaj, noj thiab. Koj paub tias me nyuam no xab mais qhov twg lawv ntsia kiag koj noj qhov twg ces lawv noj qhov ntawd no. Yog kawg. Yus tsis noj, yus tsis noj thiab yom. Qhov tsuas. Lawv noj qhov qab. Yog. Koj hais tias kom plab qaib txhob noj, tiam sis mas yog koj noj qhov ntawd ces cov laus twb tsis tau noj, qaib ntawd yus noj thiab yus tsis noj qhov ntawd ces cov laus tsis tau noj, lawv thiaj hais ntawd kom yus caiv no. Ruam noj quav, tus tsis noj quav ces ruam. Ruam rau, tsis tau noj quav. Kuv tom laj kab tau, kuv tom laj kab tau. Nws koj mus txhiab. Qab mus tsev. Noj cov no thiab, hau cov no thiab ces, ib chim ces noj tsis tau nqaij li. Puv li. Noj nqaij nyuj. Noj nqaij, ib chim noj nqaij yom. Nej haus nej cov tag mus haus tom qab nej thiaj nqhis. Tas aub hwj. Aub poom tsis aub hwj thiab. Aub poom. Ua tsis tau dab tsi. Yog kov tas zog tau. Nab Kob ntxuav tes tau. Nab Kob ntxuav tes tau. Phiab tau piab lawv xes npias xwb na. Phiab koj yog phiab xes npias xwb koj muab coj. Nej tais los xwb. Phiab ntawd thiaj phiab xes ntias xwb. Noj laib yam kawg. Laib kawg mas npo los nws twb si tas os, cov kua tes na. Los ntsis xwb qab kawg. Ntxuav qab taw ntxuav tes noj zoo tshuaj na ces na, qhia rau nej na. Txhua yam txhua yam twb los ntawm tes los xwb tsis tau qhia tes li. Cov khaub cij peb noj noj na, yog rau ko taw tsuj xwb na. Qab kawg, yus tsis pom. Koj xav koj cov ncau nyob koj qhov ncauj koj nti koj tias koj noj koj noj, twb yog tawm yus qhov ncauj los xwb na. Tias yam xwb a tshaj plaws. Kom yus rov qab yaim tsis yaim. Tam sim yog yaim lawm ncaj los yaim thiab yog. Tam sim no yuav thau qau txhoov los. Thau kawg los txhoov tom no, neb txhob lam lais tom koj plhws plhws tom koj mas. Neb txhob muaj plhws plhws tom koj mas, coj los txhoov kiag tom no mas. Los lawm, qau los lawm, txav yeej ntsais. Tsam no los ces tshuav daim tawv xwb. Tshuav daim tawv li no. Qau twb tu tas. Qau pawv tas na, qau pawv tas, tshuav noob qes thiab cov niag hlwb tus quav no xwb. Hu vauv ces yeej yuag yeej tawv lawm ces ntshai tsam tawv ces muab qau noj tas ces plaub rau. Plaub rau xwb. Tawv dhau. Hais tsis tau, yawg thiab yawm yij tub ces yawm tub nyoog yawg, yawg thiab yawm txiv muas ces yawg nyoog yawm txiv muas. Txiv muas nyoog yawm txiv thaiv thiab no. Yawm txiv muas twb tau peb, yawm txiv thaiv yawm txiv muas mus ces yawm txiv thaiv nyoog yawm txiv muas thiab no yog. Nqaij suam los laug tas ces tsis siab nqaij suam na. Hluas nkauj txog taw ces ais ces thaum. Qhov ntawd qau tiag tiag qhov ntawd. Siab los siab lawm. Qhov ko puas tag kuv noj lawm qau na. Ces nej tsis muaj ntsis kua txob na. Hais tsis ntsis kua txob. Cov loj tuaj lawv tej pub noj xwb, tus qau no na, ces tus qau no rau lawv. Tsawv nkaus, tsawv nkaus na. Nyaj yws cov txawj xaiv thiab. Twb cov lawv tsis xaiv na. Tsis muaj kua txob na. Nyob thiaj tsis nyob noj. Noj haib noj ntxhais. Koj noj yog koj muab pleev koj. Li quav ntswg thiab. Tsis li lawm, tsis li lawm. Lawv tus no ces tus no tus laim no ces yog muab nqa los xwb. Yog. Tib neeg no ces koj noj kuv lub taub hau koj hnov kawg nkaus kawg nkaus na. No yog koj, koj tsis noj. Ntsia ntsia tsis tshua. Tsis muaj kua txob tsis qab li yog. Nqaij nyuj los noj tsis tau, nqaij pas kas xas los noj tsis tau. Yuav cas hais npaum lub dhia tsis tau na. Twb hais yuav tsis tau thiab los. Peb cim ib ntus nej pom no kuv twb dai tuag lawm yog. Tau tshiab caij li yom.